Kakita mo kabalan, ini pong kapigaga na kanda po rin ng pengari. Kinawal neng matigik Leonila manalastas ing kayang anak inyang akit na iti. Antimong me bagut ing suksuk ing kayang salu. Amigit paruminggo ng panandaman uli ning me stranded ya ing kayang anak king Israel. Di pasnoya kanu ini uling meka uli yang masalese. I Gabriel ing kayang punsong anak a scholar. Metong yung Gabriel kareng 18 agro students ng Pampanga State Agricultural University o PSAU ami paralaking Israel bang mag-OJT. Siyempre po iyak ng tuwa dahil nakita ko po ang anak ko. Pangilan po siya? Bunso po. At siya po ang pinakamabait na anak ko, mapagkumbaba. Nagsumikap po siya para sa pag-aaral niya. Hindi po namin siya pinaggastusan niyan. Dahil sa sobrang hirap namin, nakipag-exam lang po yan, napasa po sa DOST. Napasa po siya, nakapag-aral po siya sa pagsusumikap niya at pagtitiwala din po niya sa ating Panginoon. Kaya salamat, siya po'y biyaya ng Panginoon. Thank you po, Lord. Thank you. Sinundo na lang ng Pampanga Provincial Risk Reduction and Management Office o PDRRMO reng estudyante nga reti. Karas Daninoy Aquino International Airport. Niting abak ning Martis October 17. Reng anak reti pansamantala dalang kipkup deng aguman at tropang Kapampangan Israel. Dela-dala king safe house ang gana king mekauli laketi Pampanga. Munang tingli, salamat kayo at congrats mo naman kayong provincial capital staffs and kayo, CRTV for the connection. Makaninila kasi istorya rin. Actually, dinakit dano rin kayong agro, coordinator kayo ng Israel, at Idalado Airport. Oneng may cancel itang kaida, flight da, uli na ning gulo. Uling dakala missile kanita eh. Kwento ng Gabriel manalastas, bisu-bisu ing takot apenandaman uling makarayu ini king ausan rangga sa street. May takot po pero kinakalma ko lang po yung sarili ko kasi alam ko po, magiging safe naman po kami. Pero naisip mo ba na pwedeng mamatay na kayo doon? Opo, kasi po yung mga terorista po, pumapasok na po doon sa mismong city namin, which is malapit lang din po talaga sa Gaza Street. Nakakatrauma po. Kasi po, naririnig po namin yung bomba at saka po yung mga barilan po nila. Alus payari niya sana yung karelang on-the-job training mo pinuling sinakildap mo ing mega palyaring kuluan niyang October 7, 2023. Mega pilitan na kanung patingan ng karelang lugal uling mituki-tuki na yung problema. Agpangkang Aldrin Pabalete, la kararagling miuli uling ang gyang ing operation ning airport papatad-patad ya serbisyo. Pauli ning bantaning missile at daratangging karelang lugal. Delayed yung mga flights kasi nga even yung mga airports is nagsasara dahil sa mga missiles, fear ng missiles na dahil dun sa digmaan po. And ayun po, sa awa naman ng Diyos is na-schedule kami para umuwi. Even yung iba naming kasamahan is na-delayed ng 4 na araw. Samantala, meging matogumpene maning pamanyundo kareng stranded a estudyante areti king Israel kapamilataning koordinasyon amebu pilataning provincial government ning tropang Kapampangan Israel at ning CLTV 36. At tatanda na interview ya king Balen at balita ay Marvin Cuellar tungkol king karelang kabilyan king may sabing bansa. Ipaabot po kang gob. Dakal po salamat kaya yung suporta, maligwang aksyon. Sana po karapang susunod venture kamo tapong connection manatili abang kanita nung ating pong Kapampangan na kabalin maligwa talak po nga sopan. Salamat naman ni Angie Blanco ing pamuntok ning PDRRMO karing pa magmasabal da rin Kapampangan abroad. Aparte king pamanyundo karela king airport, maulaga mo naman kanuna ni pailalamla ring kainakan nareti king stress debriefing. Kanina nga sinasabi ko sa kanila kung meron problema, pwede tayong
pwede tayong magbigay ng post-traumatic stress debriefing ang tawag doon. No? Ako sa assessment ko sa mga bata kanina, no? Yung mga tinatanong ko sila, medyo ano pa sila eh. Makikita mo naman sa mukha nila eh. Oo. Parang shock pa sila. Samantala, manyawad nemang koordinasyon ng provincial government king aguman dareng pakapampangan king Israel para karing aliwapang kabalen abisang muli keti Pampanga. Nung reta pong ati po kay Israel na visa na pong muli kayo, nine po, yung embassy po sa South Yakarin at sana apan kundi ang Kapampangan na Tsukarin eh. I think iya po yung ating access talaga kay embassy ka rin, labas-masok yung ating ID. Pakipantun na mo po Mr. Marvin Cuellar po ne. At ratang kaya katamong aguman Kapampangan ka rin po. At willing na po sa talagang panto ng dala. Even kanon yung COVID, ila mo naman yung sinaw. Karing kabalenta mo na may kaulikin. Ako po yung kaya kayong dala suyo ay Paulo G. Santos, kaya pa rin dyan ating pusong makabalen.